Dyma ni, y neuaddfwyd yn 2025, y llwyfan gorau ar gyfer cynhyrchwyr bwyd a diod Cymru. Mae yna bob math o gynnyrch ardderchog yma fel arfer. 60 o stondina, mae yna arddangoswyr profiadol dros ben yma, ac yna yn y gornel yma, Cywain. Dyma lle mae'r cwmnïa newydd yn cael cymorth gan Cywain. Dyma Louise McNutt o Cywain. Pwy sydd yma i ddechrau? Mae hwn yn gyffrous fel ar fore dydd Llun fel hyn, dydy? So, dyma'r pobl cyntaf yma lenni. Mae gennym ni Pisca Seidar, Mêl Llun, Pwrt Cael Distillery a Norton yn Iaro ar y pen yn gwneud caws gafr. So mae gennym ni selection really da yma lenni. Felly pa fath o gymorth ydych chi'n gallu roi i'r cwmnïa yma sy'n dechrau ar y siwrna? Wel, just dod i'r sioe yma i prawf fasnachu, dyna da ni'n galw i prawf fasnachu. Di rei o'r cwmnïa yma, dyn nhw rioed i bod allan yn y farchnad eto. Enghraifft, Mêl Llun, hwn di'r tro cyntaf iddyn nhw fod allan yn gwerthu'r cyhoedd. So, da ni'n gallu dal i llawn nhw, really, a helpu nhw sertio fyny, gwneud siŵr bod bob peth yn edrych yn gret, bod y gwaith papur yn y cefndir i gyd i gwneud, bod y cyhoedd jyst yn gallu dod a prynu a mwynhau'r cynnyrch. Wel, dwi am mynd draw at boys fan hyn. Sioe a Dylwyn, bore da. Bore da. Ie, iawn Dylwyn? Iawn, diolch yn fawr. Sut brofiad ydi bod ar y llwyfan mawr mae efo'ch cynnyrch seidar chi? Wel, dod ti fel hyn, ni wedi dod o gylch Aberystwyth a mynd rownd y sioe bach a wedyn dod lan i fan hyn nawr i'r sioe fawr. Mae fe'n big step nawr i ni. Bach o wahanol ydi. Ie, be ydych chi'n gobeithio ddysgu neu pa brofiadau ydych chi'n gobeithio gael te Sion heddiw? Ni'n gyfarwydd y sioe bach, mae hwn yn hollol wahanol, so jyst fel faint ni'n gallu gwerthu a jyst gael y cynnyrch mas na i weld beth mae pobl yn meddwl o fe. Be di hanes y cynnyrch? Lle ddechreuodd bob dim? Dechreuon ni tua 4 mlynedd yn ôl, jyst cyn Covid, a jyst trial ein hunain gyntaf, a gweithiodd e'n rili dda. So wedyn eithon ni mlaen i neud batches mwy wedyn, a wedyn ni wedi mynd o fyna, a mae pobl yn lwco fe, a mae fe'n gwerthu o hyd. So, mae'r un pobl yn prynu o hyd o ni. Mae fe'n rili dda. Da chi'n dweud ni, pwy, da ni'n gwybod bod Dylwyn a Sioe, ond da chi'n gryw go fawr? Mae 6 o ni yn y fenter, a wedyn fel mae llun yn y cefn fyna, y 6, a wedyn heddi nawr, mae 2 o ni wedi dechrau bore yma, am ryw 2 awr dair, a'r 2 nesaf o wedyn. So ni'n neud shifts. Chi di'r bore godwyr felly? Ni yw'r bore godwyr, ie. Chi di'r callan yn nhw gyd, ydych chi'n dweud? Calla wedi ni. Reit, mae'n bach yn fian i fod yn yfed, ond be sy'n dda? Gwerthwch rwan, dyma'r cyfle chi. Mae gyda ni 3 math o seidir i gael. Mae gyda ni seidir sych, dim ond a fale, twod yn hollol, twod naturiol. A wedyn mae gyda ni'r sparkling cider, bach o siwgr wedi adio dda fe. A wedyn, achos wneud hwnna sparkling, oedd bobl ifanca eisiau rhywbeth mwy melis. So nawr i ni wedi gwneud seidir melis. A mae hwnna yn gwerthu yn dda iawn. A lle ydych chi yn cynhyrchu ta? Yn Pisca i ni. Ni wedi rhoi rhyw adeiladau yn Pisca o'r ffarm John Kennan. So mae fe gyd o bwys y tafar yn y halfway Pisca fyna dechreuon i'r cwmni yn cael peint bach o nain oswaith, a mae popeth wedi aros yn yr ardal na. Ac i bobl sydd ddim yn gwybod lle mae Pisca, rhowch eich hunan ar y map? Mae fe rhwng Aberystwyth a Pontorfynach. So ar yr hewl, hanner ffordd, wel, halfway Pisca yw'r dafarn, ond felly mae'r halfway hanner ffordd rhwng Pontorfynach a Aberystwyth. A wedyn fyna i ni'n best wedyn. Ie. A felly mi ddoth yr enw, dwi'n siŵr bod pobl sydd wedi sylwi ar yr... Ie. Mi ddoth yr enw'n rhwydd? Do. Dylwyn. Ie. Dysyniad di yno? Ie. Wel, dweud wrth bawb, be di enw'r cwmni? Seidir Pisca Chi. Na chi, Pisca Chi. Ie. Wel, pob hwyl. Mae'n rhi fore, do. Pob hwyl i chi. Diolch yn fawr iawn. Gobeithio na fydd pobl yn rhi hwnna. Ond byddwch chi'n gwerthu'n dda. Diolch yn fawr. Gret, diolch yn fawr. Cyfle rwan i ni gael dysgu mwy am y cwmnïa ifanc yma sy'n dod i traed yn y dŵr fel petai yma ar stondin Cywain. Louise fan hyn sy'n gweithio i Cywain. Be di hanes y cwmnïa yma te? So mae gennym ni Norton yn Iaro yn fyma. Maen nhw wedi symud i Sir Garfyrddin ac yn cynhyrchu caws gafr. So mae gennym nhw 3 blas gwahanol. A mae Rachel a Fraser, maen nhw wedi bod wrthi esbel, ond yn newid i Gymru. Wel, croeso i Gymru, Rachel. Diolch yn fawr. A ti'n dysgu Cymraeg yn barod? Dysgwr ydw i. Gwych. Sut mae'r busnes yn mynd? How are you finding the business and today here in the Royal Welsh? Yeah, bendigedig. Yeah, it's going really well. Yeah. So, yeah, we only moved in January and we moved all 300 of our goats
to our farm. So we've got 120 acres of grassland, so we've got them all out grazing now, which is great because we just didn't have room before on our old farm. So yeah, we're settling in really well, I think. So whereabouts are you producing then? We're in Carmarthenshire, near Llangadog, and so we've got the goats and the cheese making all on the farm. We're really loving being part of the Welsh food scene, aren't we? It's really that sort of exciting, vibrant, lots of support, lots of interest in sort of quality food, and sort of high quality farming as well. So we're really enjoying it. Yeah. And this will be your message today, I presume. Yeah, absolutely. Yeah. We want to taste the best, then Welsh cheese is the... So tell me about your cheese then. So we've got two cheeses here. We've got Onan Brightwell here, and we've got Bryn Synodon here. So they're both lactic goat's cheeses. This one's matured for about 2 weeks, and here we've got one that's 2 to 4 weeks old. So at the start they're very citrusy, zingy. This one's a bit like kind of clotted cream. This one's a kind of fluffier texture. That's just to do with the way that they're drained. And as they mature, they get kind of a nuttiness developing, and just a sort of a more in-depth flavour profile as they get older. Oh, I'm feeling quite hungry now. Pob lwc heddiw yma. Diolch. A phob hwyl efo'r gwersi Cymraeg yn Rhydaman hefyd. Pob lwc i'r rai ohonych chi. Reit, Louise, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Hello, boys. Hello. So mae Porthcawl Distillery yn fyma, a maen nhw yn cynhyrchu gin, a dyn nhw'n dweud bach mwy amdano fo. Yeah. So what's the story? The story is two best friends who were really small, tiny little distillery down near Porthcawl. Producing small batch gins. Yeah, some hand-picked botanicals. So we got local forage seaweed and gorse from down West Bay. We do it as a family. We do it from start to finish, ourselves. So how many different gins have you got here today? So we've got a range of 4. This is our full lineup. So we've got our Welsh Dry, which is 43%. We won silver in the World Gin Awards with this one and gold in the Gin Guide. Excellent. Yes, and then we've got apple and elderflower, rhubarb and ginger, and passion fruit. Which one do you recommend? Passion fruit, I think. You'll be all over that one, I think. I think you're going to like that one. But it's been good. It's nice for us to sort of see people and sort of showcase the brand. You know, we're a family-run business. We do everything in-house. And it's our first time on the Royal Welsh. So, have nice. A great day. Thank you. Thank you for coming over. Thank you very much. Pob lwc i chi. Reit ta. At y mail, da ni'n mynd nesa, Louise. So dyma sioe cyntaf, Mael Llun. So dyn ni'n excited iawn i gael nhw yma efo'i branding newydd. Mae Cywain di helpu chi cynhyrchu'r brand yma'n do. Gai siarad Cymraeg rwan. Cyflwynwch, beth ydy'n enw di? Julie. A chdi tha? Robert. Rwan ta Robert a Julie. Beth di hanes y mail yma ar busnes? Gŵr a graig, ydyn ni o Pen Llun. A nes ti ddechrau cadw gwenyn 9 mlynedd yn ôl. Ia, be oedd y diddordeb sydd dechreuodd hynny? Dwi'n licio gwenyn erioed. O'n eisiau cadw nhw gynt, ond oedd y rai cael gadael fi. Ti dy roi mewn yn diwedd? Mae'n pyn bach o stori hynna oes. Mae gawn ni hwnna wedyn illa, ia? Roedd i fewn i fi ta 9 blynedd yn ôl, wedyn gysi ddechrau cadw gwenyn. A pa fath o wenyn sy'n gadw? Rhai lleol, rhai buckfass a Caucasians, a just llwyth o rai gwahanol. Ie, ac mae hynny'n rhoi bob math o fel gwahanol i ni? Na, mae mel rhy fath gynnyn nhw i gyd. Just... Yndi. Dim y gwenyn sy'n diseidio beth di'r mel. Felly pam ydych chi'n dewis cadw gwahanol fatha ta? Be di pwynt hynny ta? Mae rhai yn cynhyrchu mwy o fel na lleill. Dwi'n gweld. Mae rhai mwy dof na lleill. Mae rhai well efo disease na lleill. Mae rhai efo tyfoda hirach na lleill. Be di'r ffefryn di ta ran y gwenyn? Buckfass ydy'r ffefryn. Mae nhw lot mwy dof. Fyddi di agor nhw heb siwt. Saffach o lawer. Ac yn sydyn iawn at y cynnyrch rwan ta, be di'r gobeithion ar gyfer heddiw? Just roed enw ni allan i pob ac y gweld. Mae hwn yn sioe cyntaf i ni. Cyfle i bobl flasu? A be fyddi di'n deud wrth pawb pan oedden nhw'n dod yma i flasu? Be di'r lein heddiw ag e? Dach eisiau trio'r mel? O ia, iawn. Dwi'n rhaid i werthu rwan. Achos mae hyn yn rhan o'r byd yn dod i, ti'n modd, yr hyrwyddo a'r marchnata a'r gwerthu. Ynddi, sicr. Dwi'n meddwl fydda ni heddiw, mae Robert yn ffarmio, illa fydda ni yn twtio dipyn bach ar y stori yna.
A hefyd, just hyrwyddo'r bod ni yn defnyddio y Gymraeg hefyd dipyn efo'n brandio. Wel, sioe dda i'r ddau na chi. Braf o'ch gweld chi yma. Pob lwc heddiw yma. Diolch yn fawr. Gwych. Diolch ti. Diolch.